Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws yom. Xws li kuv yuav los ua ib qho clip qhia rau peb mus rub ib yam tias khoom siv nyob rau xam dij los yog tias hauv ais qoj na yom. Xws li xyoob los yog ntoo los yog paj los yog tias txhua tsav txhua yam uas peb toob kas xav rub los siv no xav yom. Ces kuv los qhia rau cov uas tsis tau paub na, ho cov paub no los kuj haj yam zoo thiab yom, cov tsis paub no los kuj los peb xyaum ua ke kawm ua ke mus. Ces xws li peb uas los rau ntawm Google Chrome no yom, los rau lub no. Ces xws li kuv pawj lub no los yom, lub no kuv sau ces nkag rau ces tawm los xwb ces thiaj li tsis laib sau na yom. Nej sau tias xam dij free no yom, ces nws tawm li no los ces nej click mus rau xwb na. Peb click mus rau. Ok, ces nws yuav tawm los nab no yom, xam dij model for free. Ces peb nkag mus rau no yom. Ces nws yuav tawm nab uas search no los na. Nej xav search dab tsi los yeej tau yom. Nyob ntawm nej nyiam nej xav download yam khoom dab tsi los tau. Xws li ntoo no xav yom, tree no, nws yuav tawm rau ntau los no na. Ces nws yuav muaj cov free thiab cov tsis free nyob sib xyaw pes daws no yom. Cov free kuj zoo kawg thiab mas cov free no yom. Xws li tam sim no, ces ib qho tseem ceeb tshaj plaws peb yuav rub siv nyob rau hauv icon no ces peb yuav los lwaj xab kum OBJ no thiab FBX no na thiab laib na yom. Nco ntsoov li ntawd. Ces xws li kuv yuav pais rub paj yom. Peb xav sau dab tsi, download dab tsi los peb sau qhov no yeej tawm tag los na. Xws li kuv yuav rub paj yom. Flower. Ok, ces nws yuav tawm los no yom. Tawm los no ntau ib yam nkaus thiab. Yog peb xav rub qhov twg ces peb nkag rau xwb yom, nkag mus rau xwb. Cov uas muaj tus dollar no ces tau rho nyiaj yuav na yom, cov no yom. Ces xws li kuv yuav rub lub paj no yom, rub lub paj no, ces peb khij xaib nkag rau hauv. Ces nws tawm ntau ntau los no na yom, nws zoo nkauj kawg thiab. Ces xws li kuv yuav rub lub no qhia peb yom, peb nkag rau qhov download ces peb los rau ntawm tus link no yom, ces peb click rau hauv. Ces peb uas tau loos no yom, download tos qhov no khiav kom txog tom no tso yom thiaj laib na. Ces nco ntsoov lub npe uas ntawm no yom, ib pliag peb tej file thiaj li yooj yim rau peb. Tam sim no tau lawm ces peb yuav mus tej file coj mus siv na yom. Ces xws li peb los rau ntawm no na, ces nyob rau ntawm qhov download no yom. Ces peb los rau ntawm no, ces xws li kuv li nws nyob rau hauv no thiab yom. Lwaj los rau ntawm no, yog lub file no na, lub file no. Ces peb click no rau yom, kom tawm dub dub no rau. Ces peb click khuam ces peb los rau ntawm attach here los laib yom. Attach here ces nws rov qab tej file nyob rau nab no xwb, ho yog tias attach file no ces koj yuav attach save rau qhov twg yom. Xws li kuv yuav save rau ntawm nab desktop no yom. Ok rau. Thib no ces laib yom, laib ces uas nws yog lub file no na, yog lub file no yom. Ces thib no peb yuav siv ua li cas thiaj siv laib yom, peb yuav tau muab coj los keb qhaim nkag rau ntawm xam dij exchange thiaj laib na yom. Ces ua ntej no peb mus pawj lub xam dij no los. Pawj los li no yom. Ces thib no peb nkag mus rau ntawm uas nab desktop yom. Peb cia mus rub los, peb double click nkag rau hauv. Ces lub file xws li yog lub no na, lub no yom. Peb cia nqa li no los rau na, coj los tso no rau. Ok, Ces tam sim no nws laib no yom, laib los no lawm tiam sis mas nws tseem pw yom, nws vau lawm no xav yom. Ces peb mam li los muab tsa los keb qhaim rau na yom. Ces peb los tsa saum no rau. Tsa no rau yom. Saib seb puas tau ntseg na, yog ntseg no laib yom. Ok, tam sim no ces laib no yom, laib no ces peb uas yuav coj mus xev cia ntawm no laib na, export no tau yom. Kuv cia li uas export xa rau tom icon no yom, nqaij ntawd. Ces los rau ntawm export to icon no yom. Ces peb uas cia li los nkag li no rau tod xwb, ces nws cia li los a ta nu mas nyob tom no yom. Ces peb los kho xwb npab no na. Zoo no na. Kuj zoo nkauj thiab na yom, zoo nkauj kawg. Khoom free no nws muaj cov zoo thiab cov tsis zoo yom. Tam sim no ces laib ne yom, laib ib yam li no lawm. Ces uas xws li qhov khib no yom, kuv tsuas qhia peb los download 3D, khoom 3D ib yam no xwb na yom. Xav tau yam dab tsi los koj mus sau raws li uas kuv tau qhia los dhau los ntawd, nws kuj tsis nyuaj thiab yom, nws tsis nyuaj thiab. Ces kuv tsuas qhia peb los xaus no xwb, nyob rau qhov khib no yom.